Ti paborito tayo a barangay captain ni Kapitan Enteng. Ida kayo ngayon. Pari ba daw? Warang. Ay, nabartag ka mo tan baray. Sana ka na batak. Nakainom maklay tita boy. Nakaaduyo mo't ngamin tinaginom iti tapoy, angkal. Kasano nga dito ko araw. Nabartag mo tan ng kalmaw. Ngaraw, tatabataw. Umuna ako na ang agawid di barangay Kabildatan. Anya, Kadwa ang pailaing na ang kalmo nga inting ditaw. Uraya mo mausawan. anya, pahingay ngaraw. Dainting ngay kan kwarog. Apay adi mo kadwa ida, pare badong? Nagbati da ijay lugar anapanan may, maray. Anya? Nabartag ngamin unay. Na. So, binilin ko ni Kwaraw, akadwain na pailaing. Ay, kunak tupay kahit. Impapas naman ang tinaginom. Ay, di lagbain. Inyawis na mo ngamin, maray. So, impapas na natin na ginom. When ang amo na kumamati ang kontrol. Bigat ton siguro nga gawid da kini Kwaraw, maray. Sige, urayak laengan. Nakitak mo't ni Kabadong. Nagapuan na ka day. Naggapo ka no ijay Mountain Province. Jak mo, basta. Anya ti dapan day naramid kanungay, ijay. Inawis da ka no ida adimar ay itimay sa apaskan ijay maray. Ah, kastagayam. Nabartag ka numanan ka ni Kapitan. Iso a pinanawan da. Ay unay mo ti aramid ni Kapitan. Ipadlaw na nga raw ti kinamamartek na maray. Kababain pa'y kidin ah. May sapay mo nga raw na Kapitan. Ngarud Igatan angkal, nagawid tayo umutain. Hindi pari ba dungay? Imunatan ang nagawid, hindi pala kalman. Aya? Nakarumot ngamin ti bartak yu di kalman. Naimas namin timpasango da atapoy. Tapoy gayam ti kayat yu ah. Rice wine. Kurik. Ala, agawid ta garuda. Mala, ikay pakatan angkal, tagawid tan. Ay nainteng, di ka lang mabain. Apay manan ayo? Uray sa dino apapanam. Agbartek kalata iti uray lang ah. Sana bali ta adamo ni Kwaraw. Kahit kasanon no awan ni Kwaraw. Apay agbarte kak pa lang ayaw mo no ni Kwaraw. Ay, ammo kon, no apay akanayon mo nga itugot ni Kwarog iti papanam. Na. Amok ngamin adinak mabalin abay-bayan kay. Awan lakat kanayon ka nga agbartek. Oh, saan to pay? Na, anya asaan? Andatan dito'y barangay hall, Kwaraw. Mapangkagumatang iti arakman. Ha? Kaya't yu asawain, uminom kayo manan angkal. Anya pa'y kuma? Ay, ang mga noda makakita ka data ditaw, kat adda maibagada. Aha. Tinasayat, mapantalangan iti ayan datataba daw. Ay, uuwan anya. May mayat ijay, ngam dito'y barangay hall. Sige, gulit. Sayat, may kayo, paray. Apay, ada napintas adamag, paray. Ay, ada paray. Anya data? Ay, kat siyempre, stomach progress. Oh, what do you mean? Ada nyawis kanyak ti pagayam ka at agabinggate, paray. Ha? Anya data? Kanyaw kanumo da jay. Ay, sikalag sa mo ti imbitado. Ay, saan ah. Kunada kay welcome ti kayat na sumurot kanyak. Kasta ya. Ay, mabalin mi nga ron ti sumurot ka ni Kwaro ka. Anya, adda man ang dakwaro kan Kapitan Enteng iji balayaw. Wen maray, agiinom damanen iti arak ijay balay. Ay una yan, maliwayan manen ni Kwaro ti mapanagrunda. Kunada arundaan da dagiti agiinom iti rabi ay angam. Wen nga rod ah. Kay kayat nakit di no saan nga agronda ni Kwaraw. Siguro ah. Wen kapno addag bantay kun kwa no kasta mabartag.
Sigurado nga ta nga da tapoy ijay. Ada, paray. Masigurado na ita. Tapos na mo yaw, tatabadaw. Kaya't ni Uncle ko ti rice wine. Ay, uray siya, kwaraw. Kaya't ko na jay. Nagpada kayo nga ron akin ni Uncle Inday. Iso ang mapandayon. Dumaray tayong tuman. Ay, sure. Isra mapantayaw, tente makiwat-wat. Ay, wala kwaraw. Sapay ko ba da tapoy ijay? Mapan ka manan ijay benggit, inteng. Una. Sana balitado ti amok ijay. Anya. Uray mabarta ka ijay ket amok adidak baybayan. Sige. Agpapas ka nga agbarbartek iti sa dino man apapanam. Ah, Imbagak metten aliklikam ti kasta nga aramid mo. Tadi ka mangibabain. Apa ikidi ngay alikli ka ket kayat ko nga aramidin. Ay kat sige laeng, inteng. Aramidam ti kayat mo. Anya? Ibagakken ka. Saan anasayat dahi ta apagtuladan da. Aya. Katwan mat. Ay. May saka a kapitan. Kastakit din ti aramid mo. Ay, welcome, Kapitan Inteng. Badong kan kwaro. Agyaman kami, Mang Indaw. Ay, umalik kayo, te. Mininom kayo sa tapoy. Anya ka no? Kanya ka daw. Ay, hintay ka no ijay na ta uminom tayo iti tapoy. Wow! Yes! Daitan ti paborito pa rin day. Mapantayaw nga rodan. Ayos! Nagadugay ang pinakabuti tubog ti tapoy ditay. Uy nga raw, paray. Ay, kasla magagaran ako nga uminom ah. Ay, alain nyo, nang tulo ay botelya di tapoy ta. Inuman nyo, sti. Uy, uy. Ayos! Sagay sa tay iti butay pare ba daw? Kwaraw. Ay, Ay, Kapitan. Ilain nyo, adi abo. Ta, di kayo kaino-inom anggoy. Ha? Sa anggoy di inuman nyo. Anya? Ay, sakbay ay uminom kayo. Yan eh. Kaimad-mad kayo. ha? Yan siya. Ay, imad-mad yo ta. Maawis din adi ka ila isa. Ta iwo di kang kanandaya. Nagmayati raman na pare. Ay, talaga raman na mamadatay. Aguray kayaw. Angkang. Boy! Nalipatan nyo di mbaga di lakay nga imad-madyaw. Mad! Wine. Iminom kayo mutlatan. Mamati ka mo iti day ta, kwaraw. Dulamin ko. Uminom tayo kidya. Ang aguray kayaw. Uminom tayo. Lok-lokon na tayo ni Mang Inda. At te ulas. Sublatin nyo may tagtayaw kayo. Mang Indo. Mantayaw kayo, aba. Isang gagait mo. Yan kayag ka di. Ay, win Mang Indaw. Ay agam si Badong ay doy. Si Kwarog ay doy. Ta, mantayaw kayo. Mabidlang tumakdirak akastoy. Kurog! Umayan ang kay. Umay kayo kano? Hindi pare ba dang tayo. Ngay, nabartag kayo ng kay. Agawid tayo san. Ay, una ang kay. Mabit lang tayabak ni Tata ba daw? Masapul nga agawid tayo dapay meeting ko. Datayon dito yung kalsada ng agturong iti barangay Kabildatan. Nasayata da jeep ang nakiluganan tayo. Kurog. Kinapod na. Ni Mang Indo tinakisarita iti driver nga ilugan datayaw. Nasayat kasta. Magmag na tayo na. Una, magmagnatayon nga agawid iti arabe. Wen paray, magnatayo lang iti dalan na shortcut. Una niya. Mabiit tayo makadanon. Ta shortcut.
Apay nga, di tayo makadandano na. Ay, huwag nga ron, paray. Nabambanuga ka. Aguray kayaw. Eh, Dito mo ginagnaan tayo itay. ha? Huwag nga agpaiso ko araw. Ay, madiday tuwin ah. Higit sa mo ti bangkag da ito ayan tayo. Ay, agyaman na. Tanausawan kan, paray. Ah. Pudno ti kunam. Nay, Ay, asus. Ay, agtaraw kun ti manok. Para bangon sa amot ng guaraw. wala nga paisaw. Ay, iturog tayo pa dito, tanin. Nabanog ako. Hoy, bigatay. Bumangon kaya ang tataba daw. Ang kalintay. Sa dino ka rin tayang tayaw. Huwag ngagpaisaw. Ha? Dito yung magayang bangkag may kinituyang ka. Ah, Oh, kita niya. Nakadlaw nagrikos-rikos tayo lang. Dito yung bangkag yung idirabing. yay. Ay namaray, impagarup da kapitan no dalan jay igid ti bangkag may. Yay, una yan. Di da amaw arinikos-rikos dalaang idirabe ay jay igid ti bangkag. Una yan ti Bartek da no kasta. Di da mo ti tortorongan da. Naimbag at nausawan da. Kat inturog dalaang. Sobramat nga minti pa nagbarbartek da no maminsan. Nasa umon maray. Ay, imayak ta ibagak ama itantanpay laang timiteng. Apay maray, awampay ni kapitan. Ay, nakaturog nga ron ijay balay. Napuyat idirabe eh. Kasano? Kat sabali kano ti tinurong da idirabe ay. Anya, Gapo kano itinalaw sa Bartek da. Di da napupuutan, anapandagayam iji bangkag da kabadong. ay basol da ah. Apay nga mintag bartak da. No ammo da nga agawid da gaya man. Ay na, inteng. Kayat mo tabalunaten ka. Adya ba nin ayat basol ko? Basol mo ti panagbarbartek mo itinalabas. Mangibabain ka. Di mo ilayat-layat Na. na ita balunat mo. Oh, pang-aasem. Ano di mo kayat ti mabalunat? Likli kam nga rod tinalabas apa naging inom mo iti arak. Ah. Wano anyaman ang makabartek dita. Ay, Ha? wag. Ay, iramraman mo pa yung dakwarog kan pari badong. Gapo iti aramid mo. Ay, saan na maulit? Talaga asanan. Taday tangarod kat. Maliwayan pa yung timiting yaw. Ay, matuloy mo't inton bigat ti barangay meeting. Wan, kat ulitak ah. Likli kam ti uminom itinasangar. Anday ko. Masapul ayamot nga, ibaot mo iti muging ko dahi tamurdong ti balunot mo. Anyamot ti kastoy akasasaan ng buhay. Wan ah, tapno di mo to malipatan. Wan. Inteng. Don't worry. Likli ka kung ti uminom iti nasangan. Promise! Ay na, tatabadong, kapitan kan kwarong. Di kay nga minagbartak itinalabas, tapno di yung malipatan, tilubong nyo. Ala sigay, ditang tinagipusan ti sabalipay, aparang. Dito'y drama tayo, Kapitan Inteng. Insurat ni Jonalyn Menzi Carino, ken iti direksyon, Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Joper Anas Basit. Sound effects, Glenn Binawe. May sabay asagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kenda ito'y ng estasyon. Agyaman kami, iting kay panagdangan.